Hello, hi hi All India YouTube channel Lienthlangpui Show a nih a, in rengin chibai le. Welcome back to my YouTube channel. Vawisun hin i Chilram ka zu fang a. Chu ka fang malam chun aithing kan unauhai aithing an la cho zo na hi kan zu chopui a, chu chun ringthara tukuma lo dinga hin thak thla nawk ka ta hi. Chilrama ei hang fe chu tulai hin a lum khawp el a, aithing cho hun khawm hi ni ta bek naw nih. A lum ta lo hi. Ka hmaihai khawm maw an hang vek vuk a, hi duk vel vawng an ta. Thlang la kul ka ta, Chilram lo hang thlir seng ro lem. Hi hi. Thing la hai chul vawng an ta. Rala hin a la nam pung angin an lang el thei ro hi. A hang nam tak naw zie hi lam a na. Chul lam maw. Hieng ang vela insang vawng hin hlohai an hung mawng nawk ta a. A lum nuom khawp el, thli hlak hi a vang. Fei fuk khawmin a ko siang ta naw a, thli khawm tulai chun ti thei lai tak a na. Hi lai khu kan ṭu umna kha a na. Kan ṭu khawm kan ṭhik dar vawng ta. Chul tienga ṭu ṭhenkhathai hi a la um tawl a. Tukuma ṭu bawlna dingin an zu put tawl a, ṭhenin an ṭhik mek a, bawl zo khawm an um a, ṭhen chun la hang sing an ta. Chun aithing ret hi a um bek naw a tukum hin. Kha lei khan aithing hi an tu rawn thei khawp el chun chula la si dam an um nawk a maw. Hi la hai chul vawng an chang an ta. Sawt khawm a um mei mei. Hieng la hai hin fanghmahai kha kan zuk phur a. Le hi hi 2025 Lungthulien Kawnpui tienga lo zau chu a ni nawk ta. Ai ha. Ka chau der a nih, ka dang char le. Lohai hi hieng hi a mawng deu tur ta intil thei a, hieng hi chu tui terek kung vawng an nih. A tukthlu kan tak naw ta lu maw. A la nam a nam a ni lo hmun hi. A tlang tieng khu khu ṭumul let liem tieng khu lo zau a, len a len a um a na. Ka zu ṭum ding mani aw ka tia, ka sai kar deu a chu. Hi hi a tlang tienga lo zau ka ti hai kha maw. Chu ta mi. Ka pai rak ta naw deu a, ka chau deu a. Ka chul zu fe chu. Kha lei khan na chu hi la zu fe tho ka ta. Zu fang tawl ka ti, ṭuhai hin bawl zo deu phur ta hi. Ṭu tam inhnai te te. Aizawl khawpui ang el a nih. Maw, um tura maw hi ṭuhai. Hi Muolkhing tieng panga ka umna a na. Khing tieng pang. Ai. Hi tieng hi khing tieng pang muol na ki ta. Video ei lo en ta kha maw. Thla ka hung lakna tieng kha a na. Khu lai khawm khun aithing tun lo um a nih. Aithing tu hun lai a na, tu zo ta khawm an um zing a. Keini khawm kan inzo vawng ta, bu tu ruok chu thla thar May hi ei nghak deu vawng a nih. Fur ruotui ka ti vang ti. Ruotui ei la zuk nghak deu leiin. Na chu ni hi a ṭha em em a, khawmuol hi ṭha leiin. Bu tu hun lai hin khaw chung chung ei tu tawl el thei a nih. Chu chu ni chu tuta ngirhmun chu maw. Le. Khi va thlang ngan thawkin a sukin ka zuk lakna kha. Hi lai hin ṭuhai kha ka zuk tlung nawk ta, khu khu keini ṭuna. A sukin ka ṭum tawp a. Hi hi rala inthawka aithing tuhai ka zuk lak suk kha. Tuha hmannin hmel chu ka zuk hmu thei naw a. Ni lum leiin lukhim dam kan khum a. Hi lai kan ṭhungna inthawkin chu Singmit hin chu hnai te ka zuk hmu a, camera ruok hin chu hla deu a en nawk thung a nih. Tieng hin zuk tum suk nawk ka ta. Hieng lai hai hi saw tieng muol rala ka zuk lak hai kha va la fe nawk ka ta. Hai hai hienga lo zau ka hung fang hin inhawi tit deu hin chu ka fang bik naw a. Kuong hmui dam hieng hi kan sui a maw. Hieng thinga kang bawng inhnuoi laklaw deu an tan bawng hai dam ka ngal a zit thul tuam hin ka khup a pawp nawk ta a maw. Ka ke hai ka suiin a na thei khawp el a nih. Ke a vawm el hi chu chu lungawi a la um ta lo. Hai ke hai sui a khan ka pang hai pawp rukin a um hlak a nih. Khu khu kan ṭuna keini khawm ṭu kan bawl zo ta a hi. Kan ṭu ka pa le kan hung bawl vet kha. Oh! Hi hi. Nangni chu in polite tak a nih. Thingpui sen dawn den mi fiel a khu. An polite bik khawp el, hieng hi memory. Nakie pha tai ngai ding ei la thlir nuom ding a na. Kan siem lal, kan suk lal, kan suk mak ni loin. Kha kha, fak ding dang lo um hin mi hei sem hai te kha. Ka ta dingin phur a umin thafan a um a, eini khawm refreshment man ding khawm innei bik ngai lo ei zu fe hlak a na maw. Hun a insiem rem tawp a, ni tha cha hin a inpek a. Hi hi an fel khawp el, thingpui khawm kan nei hung dawn la an ta. Ai thing an tuh a. Hi khawm hi ṭu chunga thing an lo khang nawk ta. Hi sukla hai hin ka hung tum suk a hin lo hi la nam a. Ka tum suk tawp a maw. Hi hi lai tung hin hi suk zawnga ka zuk lak tak kha thlang bawk khi lai inthawka ka lak kha. Hi na sukin ka tum a. Chun saw saw na phei a va feng ka ta, saw lai muol. Saw va ṭu bawk te um saw maw. Saw saw va la chawl nawk ka ta, chun hieng lai hai hung hraw nawk ka ta. Ṭu hi a tam lemin an bawl zo ta. Hieng lai phei hai hung hraw nawk ka ta, saw va sawn va la fe nawk ka ti le. Hieng tieng chu thlin thli ver ver a. A muol khawm an hawi. Slipper ka bun hlak a maw. Peihawk hi ka nei zo ve lo va. Ka slipper ka bun a. A ri si taluo lo ti rek in ti. Chun a ṭu neitu an ṭu hming hai dam hung hril pei la hin ta. Ka fe ni le an fe ni hai hi intuok bek ngai lo a na. Information dam ei hang pek zeu zeu a na chu khang em a. Nuom a. Mi sin thaw chung ang khang lo va ti sien kha. Thil mawi a nia ka ruot naw lei khan. An nuom a, anni hai hman hman hin bengvar a. Kan lo tieng khawm hung fang ta rawh. Kan sin thaw lai hai khawm. Thlai mi hung lak hai ku khat lo ṭhang aw tel an hung ta. A ṭhatna hai dam hung hriet pei a hi. Hi hi lai muol hi ni. Rala ka zuk lakna kha maw. Hi ṭu hi la bawl zo lo a na, an ṭu hmun hi. An zawl khawp el a, hieng lai hai zawl vawng. En lo chawl a nih. Hi hi ka fe sukna ding. Hieng lai hai. Chun hieng lai khawm hin tu zo ta a. Saw va sawn a na ka hung pheina saw va. Hi ṭu hi ka zuk chawlna kha na maw. Hin ka hung phei a, hi lai zawl rala ka zuk lak kha ka tlung nawk ta. An lo hi chu pui ve rum rum khawp el. Ṭu an lo chawl a nih. A na, in ṭu hmun hin hawi ve pak el maw, location hin thlang fuk ngei. Hi va hai ṭu khawm hin hawi ding a ni ti. E lai hin i ti rala ka hung en kha. Nakie ta chu la ka hung fe a, ka hung hrawna kha khi va thlang lampui. Khi khi ka hung hraw a, hieng hin ka hung a. Hi na sukin rala ka zuk hmu lo zau kha ka la zu paw nawk a nih. Saw lai zawn saw na maw, ai thing ka zu phurna kha. Le, hi hi rala khan an lang phak lo um nawk a. Sawng tieng muol hai dam saw. Buong phur tung an ta maw, hi lai khu va mawnga mihai dam khu e. Hi hi lai hi ka ngirna hmun lai hi. Khu khu va khu nakie ka lak phak met a. An ṭhu hmun hai an zawl thei e lai hin. Vadung rum chi te te um a. Tuisam la put a tan hoi thei awm i. Dawn khaw mai hna. Vai fanghma, fanghma maw. Vaimim le um a ta hi. Vaimim dan awng but an ta e. An hoi nasa ding a nih. Khi va tu an lang hmei hmei khi. Nakie ta ka zuk lutna khan a, an lo chawlna kha hin. A mual let liem a. Ka la zu tum suk nawk a nih. Ngai khun. Muanpui hai lo a la um nawk a lai a mawng tieng hmun. Hi dai hai khawm la siem vawng an ta maw hi, in hmu. Dai hai la siem an ta hi man khawng. An kam an. Bu hai ang um a ta, dai hai ang siem an ta hi. Man khawng. Hi va hin hung tlan kai ter ter an ta lei lak te hin. A del pei ding a nih. Anni hi phai lo nei a nei deu an na hi. Um pei hi maw. A sak tieng khawm hi. Fencing dai phun vawng an ta hin. Bu hai hung mawng pha pha chu. Ramsa an lawn hai kha a del pei ding a nih. Kam inla, inhruoi ta, lo zau hai kawng fang pha pha dei fak a ding ka ta. Hin lo kam anni hi chang kam thiem. Maw, tienlai pasalṭha khan na tu lai a ding chun Tarzan ei ti nawk el ang a nih. Hi hi, man khawng an kam dan hai lo en ro le, hang suklang ka ti aw. Hi. Hi va hin a welcome gate mani. Am hi lai hi a time bomb. Hi hung hrawng an ta. An chim a tan lu bur a hlap ṭawl den hi. Pui khawp mai. Heta lai a mi hi. Hi hi lai hin kau ṭhing a. Muanpui! Ui, hang ta. An tu bawl chu rik ngawt hi a tum a. Pui khawvel sipai hai tam bu in a el a nih. In sang khawm an sang fet fet. In hoi chun hoi ding ti mawng tak an ni ta ni. Hi tieng mual ep tieng hin. An tu bawl hi. A len khawvel. Lo rikna ding tu nge nge chu. Man khawng an kam nasa i hi. Thlun sukin an bei a ni hi. Lo mawng tieng khawm. Tam awm i. Rikna tuman bawl a na, ehe, mawng tieng khawm khu an lang su phak naw deu. Lan thuk hle ding a nih. Kha lo hi lai a chawr lai a, inzawl dui lai mi kha ni. Tu pakhat a um kha ti maw? Kha kha ni ma tu bawl. E, mawna. E, ke kap thiem pa. Net a ṭha ai le zuk in du tha le en ni ti. Parbung hai lo zau khawm e, hnai ku ke la nawm hi Parbung ram a ni ta a. Hi lai thlang hi. Saw va saw. An hun a na. Hi lai hin room pahni. Hi hi room le chun a khel a sawn a um a. Ana chu hi room hi an suk vui vui tak khawp el an thuk ve fet ding a na. Pakai chun hi va hin fe pei a Parbunga inlawi lut el thei a nih. Kan inhnai ta khawp el. Rala ka zuk hmu khawm kha. An mawt bil hai dam khi va hai khi maw. Hi hian hun nei hla ve thei khawp el an khawsung lang en chun chu hlat taluo. Lo hi la fai thei ngei. Tui tirek mei mei a na hieng hi. Thlo ding khawm a la um naw kang ṭha khawp el. Khaw lai lai khawm a ni vawng a nih. Ieng kun hei an kun tul but angin an lang a. An la fai thei ta. Hi lai hin thil hang inzam tirin ta pui awm deu. E, lai khawm hin bathroom in la bawl thei ni te extra hin. Bathroom na bika nuhmei ta ding bathroom. Toilet khawm hin. Toilet le bathroom attach khawm an bei thei vawng hi lai hin veranda an zau an len ṭha hi. Thil hang hnawkna ding hi hin tieng ban hang siem nawk an ta. Solomon le hin in tu hi a ropui tak el ding mei hrietna Solomon hi va lut hman naw ding a. A um naw em va lut nawng ka tih. Tap le. Pui te. Aithieng chu, iengzam la tu tang in ta aithieng hi. Tam tel. Sur khawm a pui.